أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга боху: «يا أيها الذين آمنوا». ХӀай ийман диллина нах, хӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш: «لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله». Шу даьхнино а, шу доьзалш а, ша хьехаварх шу дӀа ма хьийзадойла. Даьхненца Ӏехавелла, доьзалца Ӏехавелла, дуьненан белхашца Ӏеха а велла, ша хьехавар Ӏад ма дитталахьний, шена Ӏибадат дар Ӏад ма дитталахьний, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. «ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون». Ткъа милла валахь а, шен дуьненан даьхни бахьана долуш, и дуьненан синкъерам бахьана долуш, шен доьзал бахьана долуш, шена Ӏибадат дарх вухаваьлларг милла валахь а, иза дакъаза ваьлла стаг ву боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара: «لماذا لا نتأثر بالمواعظ ولا بالقرآن ولا بالسنة؟» Вай Къуръан хезча, Къуръан чохь везий сийлахь волчу АллахӀ Дала бохург, хӀара мегаш дерг, хӀара ца мегаш дерг аьлла, цуьнан хила долуш долу омраш, цуьнан нахьанаш вайна хьан хезча, иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина хила долуш долу весеташа вай лере а даьхкича, вай эсе а даьхкича, вайна хаза а хезча, вай хьехаме хӀунда ца догӀу? Цунах лаьцна дуьйцуш дара вай, бусалба вежарий. ДогӀий те вай эцинга аьлча, хьехам хуьлий те вайга аьлча, ай, бусалба вежарий, валлахӀи, эца Къуръанах, суннатах эца ма-беззара вай пайда хьаоьцуш балахьара, вай хьелаш кхин дика хир ма дара кху дуьнен чохь долуш. Вайна юкъахь хаза вежаралла хир дара шуна, хила ма-деззара. Вай оьзда хир дара шуна, оьзда боцу нах вайна юкъахь хир а бацара шуна. Боданашкахь Ӏибадаташ дийр дара вай. Тахана хӀинца дуьзна ма-хиллара, массо а маьждигехь Ӏуьйра ламазашкахь дуьзна хир дара вай, бусалба вежарий. Хьакъ ма-дду, оцу хьехамаша пайда оьцуш дац вай, хьакъ ма-дду, оцу АллахӀ Делах кхерарехь хӀинца а дӀанисделла дац вай, бусалба вежарий. Вай дийцира, оцу хьехамаш хьан ца лацаре диъ бахьана ду элира вай. Кхоъ бахьана дийцира вай. Уьш муьлхаш дара? Хьалхарниг: «عدم الحرص إليها والافتقار إليها». Аим суна хууш дарра, аим суна хезнера бохуш, и хьуна хезнехь, ца хезнехь а, шена кхин хӀумма ца оьшуш моьттуш, шена массо а ма хаьаш ду моьттуш паргӀат валар. Нагахь санна хаьаш долуш, ахь и дан дезий хууш, нагахь санна хьо и деш вацахь, кхин доккха догӀна ахь дийриг. Оцу кеппара оцу Ӏибадатан вай сутара ца хилар, оцу Ӏибадатанна кечам ма, цул хьалха бан безаш хила болуш бу кечам вай беш ца хилар, и дийцира вай. Масалан, жумӀат ламаз хьалаьцча. Кху жумӀат ламазе валале хьалха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а хаза хин долуш долу гӀиллакхаш, суннаташ дийцина вайга, хьалхе вар дийцина вайга, амма хӀетте а дукхах берш тӀера даьллачхьанний бохуш, хьаоьхуш хуьлу вайна юккъехь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадис даимана юха-юха дуьйцуш ду вай, оцу неӀарехь дӀахӀиттина малайкаш хуьлу. Хьалха-хьалха веанарг дӀавазаво цара. Хьалха-хьалха веанарг дӀавазаво цара, амма имам хьала а ваьлла, и хутбанга и вистхила аьлла дӀа ма волавеллинехь, цуьнан хутба дӀа ма доладеллинехь, шайн тептарш дӀа а чӀогӀий, маьждиг чу догӀу и малайкаш боху, ай бусалба вежарий. Хьалхачул а кӀезиг бу шуна вай хутба дечу замангахь чу оьхуш хила болуш болу нах. Иза хӀун ду? Вай жимма ларт даккха гӀерташ хилар ду, ай бусалба вежарий. Вай хьаэца гӀерташ хилар ду. Мел галваьлла стаг валахь, мел ледара стаг валахь, мел ийман гӀийла долуш валахь, хӀетте а вайгахь цхьа дика ду, ай бусалба вежарий. ХӀора стагехь, и муха валахь, шегахь цхьа дика доцуш вац и стаг. ХӀорангехь цхьа дика ду вайгахь, бусалба вежарий. Амма дӀатетта дезаш, даиманна дӀатетта дезаш, даиманна дӀатетта дезаш хила дезаш дац вай. Бусалба стаг муха хила везаш ву? Делан Элчано боху аьллачул тӀаьхьа, шен са дӀадаллалц и Делан Элчан къамел диц ца деш, оцуьнца нисвелла дӀавоьдуш хила везаш ву-кх. И Делан Элчано и боху аьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала и боху аьллачул тӀаьхьа, и билггал шена дуй хиъчул тӀаьхьа, и тӀехь дӀаваха везаш ву иза, и воцург кху лаьтта букъа тӀехь мел верг бӀаьрсанех дерг лелош валахь а. И воцург биснарш билггал бевллехь а, хӀетте а оцу бакъонна тӀехь дӀаваха везаш ву-кх, бусалба вежарий. Иштта хила дезаш ду-кх вай. ШолгӀаниг, Вай хьехам хьакъ ма ду хьа ца лацаре бахьана шолгӀаниг хӀун дара аьлчи, النظر والبحث إلى عيوب الواعظ. Хьехам беш хила волуш волчунна сакхталш лехар. Цуьнгахь сакхталш лехар, цуьнгахь цхьа сакхтал ма-карринехь, цо дуьйцург Къуръан доллушехь, цо дуьйцург суннат доллушехь Ӏаддитар. Ай, бусалба вежарий, эцу хутбангахь вай дийцира. Асхьабаш, хьуна хьехам беш хила волуш волу стаг Ӏеса валахь а, я хьуна бакъдерг дуьйцуш валахь, цуьнгара хьехам хьалацалахьний аьлла, и дийцира вай. Иштта асхьабаш аьлларг, шегара цхьа а гӀалат доцуш, шегахь цхьа а къа доцуш хила волчо бен хьехам бан ца безахь, цо бен хьехам бан ца беза аьлла хетахь, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хьехам бан хьакъ долу схьа а вац, элира вай. Ай, бусалба вежарий, и хьехам беш верг шу санна ву шуна. Шун санна тӀаьхьадаьлла иблис ду цуьнан. Шуьга санна шу догӀмашна вониг омра деш хила долуш долу, шу санна дегӀ долуш ву иза. Шун хин долуш долу Ӏесап хир ду цуьнан Далла гергахь. Шуьлла а доккха жоьпалла ду цуьнан тӀедоьжна, хӀунда аьлча и дӀадуьйцуш хила волуш волу иза, шуьлла а чӀогӀа кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала жоп доьхур долуш ду цуьнгара. Амма хьехам беш хила волуш волу сакхталшка хьоьжуш, цуьнга Къуръан, суннат, цо хьадуьйцуш хила долуш Къуръан, суннат и Ӏаддитар, иза шолгӀа гӀалат ду, элира вай, вайха беш хила болуш болу хьехамашах вайна пайда ца хиларий, вайна асар ца хиларий. Цундела хаа деза-кх, шена хьехам беш хила волуш волу стаг, цуьнгахь гӀалат доцуш и хир вац. ХӀунда аьлча Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех гӀалат далаза, шегара цхьа ледарло ялаза, шегахь цхьа сакхтал йоцуш цхьаьллиг цхьаъ а вай хилла вац я хир волуш вац, ай бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. КхоалгӀаниг, кхоалгӀа бахьана вай хьахийра тӀаьхьа долуш долу хутбангахь, نسيان الوعد والوعيد. Оцу АллахӀ Дала хьо шена тӀе а вирзина, шена Ӏибадат деш, ша реза ван гӀерташ, нисвала гӀерташ, хьо бахьанаш лелош хьо валахь, я АллахӀ Дела реза ван гӀерташ бахьанаш хьо лелош, оцу ялсамане чу ваха бахьанаш хьо лелош хьо валахь, оцу жоьжахатин кӀелхьарвала бахьанаш хьо лелош валахь, иза эцинца ваӀдун олу цунах, АллахӀ Дала хьуна ялсаманенца бекхам бийр болуш бу кхана долчу къематдийнахь. Диканца йина хила йолуш йолу чӀагӀо ю иза. Оцу кеппара нагахь санна хьо Ӏеса лелахь, АллахӀ Дала жоьжахатен чу вохуьйтур хилар, хьуна даккхий Ӏазапаш лур хилар, иза ваӀид олу цунах, Ӏазап чу йолу чӀагӀо ю иза. И Дала вайна йина хила йолуш йолу и ваӀдунаш, и ваӀидунаш йицъяр бахьана долуш, вайна ялсамане йицъялар бахьана долуш, вайна жоьжахате йицъялар бахьана долуш, вайна цхьа хӀума хазделла замангахь и бахьана долуш, тӀаккха АллахӀ Делан дозанаш вай дицдар бахьана долуш, я АллахӀ Дела вицвар бахьана долуш, юха а вайна хьехам пайда ца хуьлу. ТӀаьххьара гучудаьккхира вай, дуьйцур ду вай тӀедогӀучу хутбангахь аьлла, бусалба вежарий, иза хӀун ду? قسوة القلب, дегнаш дакъадалар ду. Дегнаш дакъадалар ду, ай бусалба вежарий. والقلب القاسي, декъа дог, هو الذي نزعت منه الرحمة, шегара къинхетам дӀабаьккхина дог ду иза. Къинхетам бац цуьнан дега чохь. وقابلية الهداية للمواعظ, иштта и хӀума дӀадаьккхина цуьнгара, мел чӀогӀа шена хьехамаш бичи а, и хьехам тӀеэцар дӀадаьккхина цуьнгара. Мел чӀогӀа хьехамаш бичи а, дог дакъаделла хила волуш волчунна, и хьехам эцу даго тӀелоцур долуш дац-кх. فهو الذي لا يعرف معروفا, иштта дог ду иза, диканиг дика а ца хета цунна, диканна тӀехь сутур вац иза, ولا ينكر منكرا, я вониг далахь, и вониг ца дезаш вац иза, я и ма де олуш вац иза. فهو أشد صلابة وقسوة من الحجارة. ТӀулгелла, иштта хила долуш долу дог, тӀулгелла чӀагӀделла ду-кх иза. Динар кӀант Малик, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху: «ما ضرب عبد بعقوبة أعظم من قسوة القلب». Лайна и дог дакъадарелла дукха таӀзар Дала делла ма дац, аьлла-кх цо. Эцу АллахӀ Дала шен лайна йина хила йолуш оьгӀазлонаш, уггар йоккха оьгӀазло хӀун ю боху? Дегнаш дакъадалар ду-кх. Дог дакъадалар ду, ай бусалба вежарий. Цундела веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьехийна, и дог дакъадалар дика ца хилар а, и шена ца дезар а, и вон хилар а. Эцу кеппара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь дийца а дийцина, вайга весет а дина, цо Ӏалашло эцу балхах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله». Ма йоккха дакъазалла ю-кх. Ма йоккха дакъазалла ю-кх АллахӀ Дела хьехаварх, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дарх шайн дегнаш дакъаделла хила болуш болчарна. ма йоккха дакъазалла ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فقلب العبد وأعماله محل نظر الرب سبحانه. Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела шена чу хьажаш меттиг ю хьуна и дог. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم». АллахӀ Дела шу куцашка хьоьжуш вац шуна иза. Шу догӀмашка хьоьжуш вац шуна иза. Аша тӀедоьхна долуш долу духаршка хьоьжуш вац и АллахӀ Дела. Я шуьга даьхни дара, я аьтто бара, хьал дара аьлла, эцу белхе хьоьжуш вац и Дела. «ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». Делахь, и АллахӀ Дела шу дегнаш чу хьоьжуш ву шуна. Шу ният муха ду хьоьжуш ву шуна, цул тӀаьхьа аша деш долу Ӏибадатанга хьоьжуш ву шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела уггар чӀогӀа эцу АллахӀ Далла хьалха вай кечдан дезаш дерг, цӀандан дезаш дерг хӀун ду, хӀай бусалба вежарий? Вешан дегнаш ду-кх, хӀай бусалба вежарий. Дега цамгарш дӀаяха еза вай, хьагӀ хуьлийла иза, цабезамаш хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, уьш вай йийцина даимана юьйцуш ю вай уьш. И сакхталлаш дӀа ца яьхчи, эцу стагехь хьакъ ма-дду ийман хир долуш дац. ТӀе хьакъ ма-дду ийман ца хилчи, ша деш хила долуш долу рузбан нагахь цуьнан хьехам хир бац, ша деш хила долуш долу сужудангахь цуьнан там хир бац, бусалба вежарий. Цундела и дегнаш цӀанделлачул тӀаьхьа тӀаккха хуьлуш бу эцу Ӏибадатангахь там, хӀай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу дега хьокъехь аьлла-кх. И дог муха ду аьлчи, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и дог цӀанделчи, хьан дисина долуш долу дерриге дегӀан меженаш цӀанлуш ю хьуна. ЦӀанлуш ю боху хӀун ду? И дог цӀанделчи, хьан дегӀан меженаш, мотт, лег, бӀаьрг, хьан йисина йолуш дегӀан меженаш хьарам долчух юхакхета хьуна бохург ду иза. Хьарам долу хӀума ца до цара, хӀунда аьлчи, эцу массо а дегӀан меженаш и амир, церан хьалхара тхьамда муьлхарг ду, и дог ду, эцу даго аьлларг деш ду эцу дегӀан меженаша. Ткъа и дог цӀена хилчи, тӀаккха эцу даго цӀенниг бен ца хьоьху. Нагахь санна и дог цӀанделчи, дисина хила йолуш меженаш тало, нисло уьш, харцдерг галдаьлларг ца долу цаьргара. أما إذا فسد فسد الجسد كله, амма и дог бехделлачул тӀаьхьа, и ерриге дегӀан меженаш бех ма ло, массо а хьарам мел долу хӀума ма леладо цара. Цундела Дела реза воцу хила долуш долу хӀума ша лелош валахь, шена дӀахаийла цуьнан, уггаре хьалха и дегӀан меженаша, и лелош хила долуш, хьарам долуш долу и белхаш цуьнан даго хьоьхуш ду цуьнан иза. Цо хӀун гойту цуьнан дог дакъаделла хилар, цуьнан дог бехделла хилар, цо дог цӀан ца дахь, цуьнан дог делла хилар билгало ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу балхах Ӏалашдойла вай. Бакъдолуш, хӀай бусалба вежарий, вай замангахь дукхахболчу бусалбачу нехан дегнаш дакъаделла-кх. فصرنا عند استماع القرآن وتلاوته لا تدمع عيوننا. Вай тахана хьал муха хилла аьлчи, Къуръан доьшуш вайна хезчи, бӀаьрг ца боьлху вай. ولا تقشعر جلودنا. Я дилханаш ца озадо вай. Делах кхерарехь дегнаш тоха ца ло вай, бусалба вежарий. Къариӏа, Аз-Залзала, Хьакъкъа бохуш хила долуш долу сураташ доьшуш хезчи а, иштта ду и бохуш сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀора а шен вешех а, шен ненах а, шен дех а, шен доьзалх а вадар волуш, бӀаьрзалур волуш де ду и бохуш, и аяташ вайна доьшуш хезчи а, فلا نتأثر, цхьа а асар яц-кх вайн. نسمع عن موت فلان وفلان, хьанех велла, хьанех велла олий хеза вайна. بل نشيع الجنائز, цул совнаха и велла хила волуш волу стаг дӀаволла доьлху вай. وندخل المقابر, эцу каш чу довлу вай. فلا نتأثر, хӀетте хьехаме ца догӀу вай. نلقي المواعظ, хьехамашка ладугӀу вай. ونسمع الزواجر, оцунах Ӏалашвалашний ца Ӏалашлахь, жоьжахате хир ю шуна бохуш, эцу кепара къамелашка ладугӀу вай. فلا تتحرك قلوبنا إلا قليلا منا. Вайх кӀеззиг болчеран бен дегнаш тоха а ца ло-кх оцу балхах. Цундела цуьнан бахьана хӀун ду, хӀай бусалба вежарий? Дегнаш дакъаделла хилар ду. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен лайш лаьтта букъа тӀехь къеллица, тӀемашца, цамгаршца, цхьацца кхерамашца массо а агӀор зуьй и лайш, хӀунда зуьй? Дела луьйцу цхьана доккхачу дикачу балхана. Эцу АллахӀ Дала оцу лайшех бинчу къинхетаман зуьйш бу уьш. لينكسروا إليه, уьш шена хьалха охьатаӀийтархьама, шена хьалха уьш шен лайш хьастабалийтархьама, уьш Ӏесабевллачул тӀаьхьа луш ду и бала, сингаттам. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен лай шена Ӏеса бевллачу хенахь, и лайш юханехьа шена тӀеберзийтархьама луш бу и бала, амма дог дакъадалар, и дог дакъадалар муха ду аьлчи, цуьнан бекхам хӀун бу аьлчи, и АллахӀ Деле ца верза и дог дакъаделларг. Муххале а АллахӀ Делах воду-кх иза. Цундела массо а хӀуманел а кхераме ду и дог дакъадалар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا». Шайга шен Ӏазап деанчу хенахь, ша царна тӀе цхьа бала, сингаттам боссийначу хенахь, шена тӀе, шен хьалха хьастабеллехьара уьш, ша царна тӀера и бала дӀаайбина хир ма бара, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولكن قست قلوبهم», делахь а, шена хьалха шена ша бала тӀебоссийчи, шена хьаста ца белира уьш. Шена хьаста ца белира уьш, хӀун бахьана дара, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, дегнаш дакъаделла дара церан. И дегнаш дакъаделла болу дела, шена хьалха хьастабала а, и хьекъал ца кхечира церан, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела и дог дакъаделла хила волуш волу стаг массо а диканах ваьлла стаг ву иза. Массо а беркатах ваьлла стаг ву иза, дуьне-эхарт дайна стаг ву иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу дегнаш лойла вайн юха. «واتباع الهوى», шен дегӀан лаамашна тӀехь вазар. «وترك الاستجابة لأوامر الله ورسوله», АллахӀ Делан омраш, цуьнан жоп далар дитар, уьш Делан элчанан весеташ, цуьнан жоп далар Ӏаддитар, «سببه قسوة القلب», иза ду хьуна цуьнан бахьана дог дакъаделла хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فإن لم يستجيبوا لك», шен элчанега боху цо: «Ай шен элча, нагахь санна ахь шега кхайкхам беш хила болуш болу эцу наха хьуна жоп луш дацахь, فاعلم, хьуна дӀахаалахьний, أنما يتبعون أهواءهم, уьш шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабевлла нах буй хаалахьний», боху. Цундела, бусалба вежарий, Дала боху, Делан элчано боху, бохуш, массо а меттехь, массо а минбаршкахь вайн бечу хила болуш болу мохь. Оцу АллахӀ Делан омраш, АллахӀ Дала ма де аьлла хила долуш нахьнаш дӀадуьйцуш доллушехь, Делан элчанан весеташ хьадуьйцуш доллушехь, массо а меттехь а, и хьехаме ца дахкара, иза ду хьуна. Оцу аято ма-аллара, вай дегнаш дакъаделла хиларий, вай вешан дегӀан лаамашна тӀаьхьа девза леларий. Цундела хӀун дан деза вай? Юхадерза деза вай. АллахӀ Далла хьалха хьастаделла лар а дахка деза вай. Теме дахка деза вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. И дегнаш дакъадаларе бахьанаш ду, ай бусалба вежарий. Шен бахьанаш санна, иштта ахь и лелийча, хьоьгара и даьлча, ахь хӀара хӀума дича, ахь иштта бӀаьрг ца ларбича, ахь лерг ца лардича, ахь хьайн мотт ца ларбича бохуш, иштта бахьанашех кӀез-кӀез дакъалуш и дог, иштта бехлуш ду и дог, цундела тӀедогӀу хила долуш долу хутбанашкахь АллахӀ Дала вайн пурба лахь, и дог дакъадаларе бахьанаш дуьйцур ду вай. Вешан хаархьама, вай догӀмашна вешан хьесап дархьама. Цул тӀаьхьа цуьнан дарба хьоьхур ду вай, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна.